Tini bo video wo chung salai ni ma le Martin Heidegger ni existential phenomenology ong nai. Video yi skang wo Edmund Husserl ni phenomenology no chung salai ha. Edmund Husserl ni phenomenology khe transcendental phenomenology hing ye chung salai ou. Khe bini eskulmsa Martin Heidegger, German philosopher ni phenomenology no se tini wo chung snunglai nai. Martin Heidegger ni phenomenology khe existential phenomenology, bini mastor ha transcendental phenomenology hingmo ni ching ye baihkhouh ye bung khe existential phenomenology hing ou. Ortho khe bini mchu transcendental phenomenology hingmo khe epistemological khaohkhlo bai khe ye bung khe tuinang thing ou. Epistemological hing ya sing khe theory of knowledge, manoi ni mmul, jatre jat chung simai ni man khe chini khaphang chung jugalmo, chini khaphang chung snamsaomo. Abo theory of knowledge khaohkhlo bai khe ye Edmund Husserl khe bini phenomenology no tuinang ou. Aro ye consciousness hingmo rao, pure ego hingmo rao, abo rao no se bung ktor khe ting ou. Abo no khna ye bini eskulmsa Martin Heidegger khe mkha moisouh mai ya. Tma le yaphang bo consciousness hingmo rao, pure ego hingmo ni slai yaphang bo phenomenology wo ndei yo choung ni ma tong khna dou hing ye Martin Heidegger khe choungsuh ou. Bung choungmaimo le existence, jormo ongmo hing ye nai de ha. Abo chini jibon, existence hingmo no bung nuhkhouh ye, choungkhouh ye. Phenomenology le transcendental phenomenology ong ya mani, yaphang thaoh le existential phenomenology, existence wo se yarung suh ni nang ou hing ye Martin Heidegger le sa ou. Aro ye bini phenomenology le transcendental ong si ya mani existential phenomenology se ong tha. Existential phenomenology ni choungsuhmo le bo consciousness ong si ya mani ontology no se. Ontology le chini mnusu ni ortho ma, mnusu ni jormo mung bai bo jibon, life no se bung khe choungsuh ye snungsuh ou. Bo mnusu ni choungmungma consciousness hingmo le bini mchu Edmund Husserl a choungsuh ou. Maji khe Martin Heidegger le abo consciousness ni lai yaphang yarung, bo existence, chini jormo ongmo bai chung chini jibon, life no se bung khe skangther yaphangther ye chung ye ontological phenomenology pho no hing yagphi ou. Bono bung khe choungsuh ye snam ou bini phenomenology wo. Existential phenomenology wo Martin Heidegger bung samo bini subject matter, bini discussion cholemo wo bini boi rao pho, Being and Time hingmo rao pho, Sein und Zeit hingmo German kau bai khe ye, abo lekha boi wo pho, tma bini subject matter, bini abo lekha boi wo bung thak khe ye snungsuh ye sasuhmo le maya sing khe Dasein, bo Dasein hingmo le literal meaning wo le being in relation to the world, being in the world hing pho hingmai ou, being there pho hingmai ou. Abo ni ortho khe mnusu jokhon jormo ha sing khe purthimbi bai khe se krunglai ye tong, bo purthimbi bai khe se chung krunglai ye, chung jormo ong ye chini life, chini jibon joto purthimbi bai se chung krunglai ye tong hingmo se. Keha brouh pho purthimbi bai khe alka ong ye, bo chini contextual elements joto bai khe chung kaohlai tongmai ya. Purthimbi yo jokhon chung jormo ha sing khe, chini para tong ou, Dikhe chini takhu mkhu tongo, dikhe waphang bophang tongo, abo joto se in relation to the world himoni ortho ong ye tongo. Aro ye, keha brouh pho bung saong chouh khe kui lang lang khe ye tongmai ya. Purthimbi wo tongra ni nang ou, dikhe ye tre tre manoi bai khe chung saphu sai khe tong. Hei abo no se Dasein himo le. Martin Heidegger samo dei khe. Abo ye bini Dasein le mnusu ni existence, mnusu ni jibon himo dei pho no chung samai nai. Boro wo ndei wo tre snung suh ye thanngmo ndei wo chung simaimo khe Dasein himo ndei wo mungnoi manoi chung simai ou. Tma hing ya sing khe, mnusu bai purthimbi krunglaimo snung suhmo Dasein khe ongphi ou, bo existential phenomenology ni bsing wo ni abo subject matter Dasein khe. Mnusu bai purthimbi krunglaimo snung suh ou. Akhe tre thekanoima wo khe mnusu bai Sein, Dasein bai Sein kenoi tong Martin Heidegger ni dei wo. Dasein le mnusu no existence no samo tong ou, samo se. Abo ong khe Sein himo le mnusu ni phathar, ground of all being hing ou. Greek rao arche himo, ground of all being himo. Abo arche ma no samo se, abo khe purthimbi ni phathar hing nai de ha, mnusu ni pho phathar ni manoi. Tma se khe mnusu no control nai manoi. Abo no se Sein himo le. Dasein le chung ong ha, bo purthimbi wo joto kthang khe tongnai, chore tore khe tongnai no se Dasein. Dasein le limit nang se. Chung khe jora nang, theka nang. Chini rangma pho paimai ou, achai ou, pai ou. Tma se khe Sein le eternal se. Sein le paimo sal kroi, bo khe omor ni manoi bo ye. Abo bai khe ye Dasein bai Sein ba brekhe krunglai ye tong. Dasein bai Sein ba brekhe krunglai ye tong himo no pho bo existential phenomenology Heidegger ni dei wo chung bung snung suhmo chung nuhmai ou. Asing khe bo Dasein ni mormo no bung snung suhmo wo tre mnusu ni mormo pho snungmo tongphi ou, bo Dasein himo ndei wo. Aboro wo mnusu ni bo Dasein purthimbi wo tong song ha, kthang tong song ha wo theka tham tong hing bung sa ou. Skangther theka wo le thrownness, jormo ongmo, thrownness hing ou. Abo khe keha brouh pho saohkha tong ye purthimbi wo de ha chung jormo ongphai mi ya. Chung sai lamaimo ong baoh ye, chung khatung thou khatung ya thou, chung jormo ongphai mi se ha. Keha brouh control, chung saoh keha saoh control lamo manoi ya. Saoh keha saoh chung snam ye are khe jugal sao ye, abdei khe chung saikhouh laphaimo pho ong ya. Aro baoh ye mnusu jormo ongmo le chung khatung thou khatung ya thou, atkasa chung chini out of control, beyond our control, chung ni khemotar ni phathar ni manoi se chung jormo ongmo le hing ye sa ou. Akhe thekanoima bung samo le fallenness. Bo thrownness chung jormo ongpai ha sing khe, purthimbi wo chung kthang tong song ha wo, rangma tong song ha wo, purthimbi ni hawar joto suh bai khe chung saphu sai khe are khe chung ma tonglai ou. Bo khe je jon pho se chung are khe ma tong ou, je brouh pho purthimbi wo tong song ha wo le. Kaham hamya joto suh chung hawar chá ye, abo ni bsero chung tong ou. Akhe abo ni thaohphi ya mani, chung boiphlaimo, chung tangphlaimo, phung wo khe chung bahcha ou, mkhang su ou, bua hu ou, Cha nungnai khe bo cha nungo, breakfast chanai rao khe bo breakfast chao. Abdi khe lunch rao chao, sarui ni mai rao chao, thuo, linglao, samung tango. He abo ma khe daily routine mnusu ni, je jon pho chung abdi khe ye salha ni dui pho chung sphaimo tong. Abdi khe ba le lekha pho no porainai. Abo daily routine wo chung solaiya daily routine brouh bangma. Abdi khe ye chini daily routine ong tongmo khe everydayness hingphi Martin Heidegger khe. Abo fallenness ni mising wo se abo. Everydayness, chini everyday life situation. Abo ma khe ma hingyanai chung buiphlaimo, tangphlaimo dui khe ong tong. Abo everydayness wo brouh bahan khe le samung hamya tangmo no buiphlai thangmo, tangphlai thangmo manoi ongphi mai ou. Abo khe everydayness, brao ni routine, everyday routine pho ongphi mai ou. Khe brouh bahan khe le samung kaham tang ye, abdi khe ye brao ni everyday routine pho ong tong mai ou. Eyang bai bo everydayness dui wo jatre jat kaham bai hamya saphu ye chung chini salbui ni jibon, chini rangma no chung are khe khuilai ye ma tong ou. Boro wo Martin Heidegger le theka, bo theka noima no betha khe ktor khe tong ou. Tma ongya hing khe, bo everydayness, bo fallenness ni stage wo mnusu ni baoh panda wo keha pho bo everydayness life deha fallenness ni stage no kakhuing ye, kapheh ye, baihso ye thangmai naima kroi. Are baoh ye bo ni bser wo tore ye chung chini freedom of choice, chini mnusu wo tongmo, abo no tikna khe khrik khe chung chichai ye, chini hingmo lama no chichai ye, sai lanai khe, chini thing yo freedom, khemotar de ong ha, mnusu ni thing yo tong ou, hing sa. Thaibo skangther thronness wo le mnusu ni khe khemotar kroi. Mnusu ni khemotar phathar ni ching chai se chung tongphai ou. Keha pho ang control mo pho ong ya, aini khemotar bai khe ang tongphai pho ong ya. Tma hing khe, purthimbi yo jokhon chung jormo ha sing khe mnusu ni thing yo khemotar hing tong ou. Abo ma se, abo khemotar, nini aini khemotar se, abo fallenness, everydayness life wo chung tong phuh wo, abo ma no chung la ye skang hoih nai nang. Kaham lama khokhlo bai khe chung saila mai ni man khe abo khemotar no chung use mai ni man khe nang. Abo khemotar no chung use ya ha sing khe, hamya lama khokhlo bai khe chung abo everydayness lama tongnoi, kaham bai hamya, purthimbi ni hawar, joto su chung buiphlaimo, buiphlai yamo phongthou. Chung buiphlaimo phongthou, buiphlai yamani purthimbi ni hawar tre bai khe chung no kbol phaimo ni dei pho chung soing soing thanngmai ou. Eyang bo ye chung khatungthou khatung ya tha abdi soing soing thanngphi pho, chini khemotar boro wo chung no ri tiyamo, chini thing yo tongmo bai khe ye lama muktui le aini khe kaham, tui le hamya, abo no saila mai ni man khe ye nang ou hing Martin Heidegger le. Bo theka kcharma, fallenness no are khe sasphai ou. Akhe theka thaohthermo pho no hingmai ou. Bo fallenness ni bser, bsing wo ni manoi pho no hingphi mai ou. Thaohthermo le projection nang hing sa. Tma jatma projection hing ya sing khe taiphuh wo chini thing yo khemotar saila maimo hingmo lama chini future, chini buskang ni haba, chini buskang ni lama no kaham khe chung naisao ye, nuhsao ye, chungsao ye, abo ma no project khe mai man khe nang. Abdi khe lama buskang, chini buskang no bo everydayness bai chung saphu sai ong tong phuh wo chung chungsao ye, khasao ye, chasao ye, abdi khe project ni rung ya sing khe, brouh gothe ya, brouh mungha chuh ya, moilo kroi wo chung baihkhouh thanngmai ou. Tma sing khe brouh moilo nang authentic existence wo chung souh man khe le, bo projection kaham nang ou, chini khemotar bai khe chung abo no rta ye saila man khe nang hing ye bung khe sa ou. Akhe bo projection hingmo le chung rangma tongsongha wo, Chung chini bo rangma tongsongha wo ni authentic sin muilo nang khe chung tongnima. Chung kathang tongsongha wo ari khe tongthao chathao de ha. Muilo nang khe tongnima khe hingmo ma ongya Martin Heidegger le. Meaning of life michiya ni man bo panda wo. Bo thangmo ni muilyo no michimai ni man bo panda wo. Meaning of death. Thuimo ni muilyo, thuimo ni ortho no pho michiya ni man khe hingye, michiya ni nang mi hingye Martin Heidegger le sao. Bru betha michin pho no bahan khe la gari nai. Bung samo khe bo meaning of death, thuimo ni ortho, thuimo ni muilyo dei pho no samai nai. Bo no michiya ni man bo panda wo. Si being thuimo, being rangma pai thuimo nching ye keha pho michimai ni man khe kroi. Tma sing khe being thoiha sing khe saoh ni takhu mkhu de ha para pursu ni brouh thoiha sing khe mkha pho no chung dukho ong khruh ou, sa khruh ou, muhtoi pho no chung krai khruh ou, mkha dukho nang khruh ou. Tma sing khe abo dukho nang khruhmo bai khe bo thoimo ni ortho bai muilyo no sikhouhmai ni man khe kroi, hingye Martin Heidegger le sao. Being thoimo nching bo ye saoh michimai ni man khe ongya, hingye sao. Mabre khe bo no michimai ni man sing khe, abo thoimo no saoh keha saoh wo chung hingye, msing khudari abo no saoh keha saoh ni life wo internalize ya ni nang msao. Objective dei khe, being thoimo are khe nai ye, abo thoimo le being ni baoh panda se hingye, chung kha dukho nang khruhmo bai khe, kha tongso nuh khruhmo bai khe, abo no thoimo no ang michisouhmai ni man khe kroi sa. Tma sing khe abo no internalize, personalize, thoimo no saoh keha saoh wo pho chung sao ye. Abdi khe saoh se msing khudari ye chung internalize, personalize ha sing khe, abro nching se thoimo ni ortho bai muilyo no simai. Akhe bo thoimo ni ortho bai muilyo no chung sikhouh ha sing khe, thangmo ni muilyo pho, thangmo ni ortho, mama ang thang ye tong, tma khe man bo ang kathang khe tong, hingmo no pho michisouh nai. Abo pai se authentic existence. Thangmo ni muilyo le chung sikhouhmai nai, hingye Martin Heidegger le sao. Akhe Heidegger le mnusu ni jibon no bo chung rangma tongsongha, chung purthimbi wo tongsongha, phathar ni manoi bai khe krunglai ye tong msao. Bru wo Dasein tai wo chung yaphang sa thanngmo no bung tre saphi ou la ye. Bo Dasein ong tong phuh somoi wo tma brekhe phathar ni manoi bai khe chung krunglai tong. Abo krunglaimo no ma brekhe mchi ya nai hing ye Martin Heidegger le tre saphi ou. Skangther wo le ready to hand. Ready to hand hingmo le mnusu ni jibon, mnusu ni life wo, mnusu ni existence wo, rangma tongsongha, purthimbi wo chung tongsongha wo chung tangphlaimo, chung boiphlaimo tong ou. Akhe tangchámo sungnungmo pho brouh baha le, chung gbangther se chini brouh le da phung rom ye tangchánai rao se, houhba hao chánai rao. Chung tang tong phuh wo da phung rom ye chung houh haba haba hao ye houh tang ye tong phuh rao chung choungthermo le abo da no le choung ya, tang tong phuh wo. Abo brekhe houhba no hao nai, brekhe mai mai nima, mai rbam rao se chung choung ye. Houh hao sa phuh nching ye, abo mai rbam ktor ma mai nima wo se choung sao ye. Chung mphang rao taing phai ou, wa rao chung taing ye, are khe houh rao hao ye tong. Abo da no le choung ya. Abo ang rom tongmo da no le ang choungmai ya. Abo mai rbam no se ang choung ye tong, houh hao phuh nching ye. Are bo ye, abo da no le aini yak dei, aini bsaoh keha ni mokan dei khe se ang choung ye tong. Houh hao tong phuh wo. Ang choung hingmai le, bo mai rbam mai nima se kha bahcha ye se. Abdei khe ongmo, take it for granted things hingmo. Bo ma no, bo ma wo pho bini mchu, Edmund Husserl bai kohlai o. Edmund Husserl le take it for granted things no natural attitude hing o. Bo bini eskum sa Martin Heidegger le ready to hand. Bo take it for granted things no. Bo take it for granted things no Edmund Husserl le gothe ya, cha ya. Ma jingkhe Martin Heidegger le bo ready to hand, take it for granted things, natural attitude no no betha khe ktor khe twi saphi o. Abro brao mchu bai bini eskum sa, bini satro phehlai thangmo tong. Martin Heidegger le take it for granted things no betha khe twi sao. Bo ma se authentic existence ongmai ni man khe ye nangmo manwi keha le hing sao. Ma ongmai ya jingkhe bo ready to hand, take it for granted things no. Ang kau no kau tangphlai da twi tong phuh abo da no choungmai ya khe aini bsaoh, aini bahaing mthoi dei khe ang abo da no choungmo ma abo se nang mi hing sao. Purthimbi o chung tong ha. Nouh houh tang ye tong o. Jati masa takhu mkhu bai chung tong o. Gboing jati rao bai chung tonglai o. Taumung taurjang bophang waphang blong rao tong bai khe chung gbul baoh khe tonglai o. Bo joto no aini bsaoh bahaing mthoi dei khe ang choung ha sing khe, sense of ownership hing nai de ha. Aini bahaing mthoi, aini part. Purthimbi le aini bsaoh dei se. Obo aini takhu mkhu le aini bsaoh dei se. Obo jati le aini bahaing se, aini mthoi se. Abo tau le aini bahaing mthoi se, dei khe choung ha sing khe, keha pho nosto kari khe ri man khe choungnai ya, mchunai ya. Himon dei pho no saphlao thangmai nai. Bo take it for granted things, Martin Heidegger twi samon dei yo. Abdi khe abo ni feeling, bo le aini bsaoh se, bahaing se hing ye krunglaimo, aini bahaing mthoi bai khe krunglai ye, jeba manwi no pho ang choung ye thanng sing khe, purthimbi wo chung tongsong ha, kthang khe tongsong ha wo kaham khe moilo nang khe chung tongmai nai hing ye Martin Heidegger le sa ou. Akhe tre thekanoima wo le bung samo le present at hand hing sa. Skang wo le ready to hand, thekanoima wo le present at hand. Bo present at hand wo le ang samung tang tongmo da, houhhao tong phuh wo, abo da no da hing ye ang choungmai ya khe ye, aini bsaoh bahaing mthoi dei khe ang choung ye la ye tongmo joto suh. Ang choungmo le mair bam khe choung ye tongmo. Atka sa abo da phung kouh ye da nosto ong tha, a cho thanng darang ba da bua kaoh ye darang tha ha. Ong ha sing khe abo da no le aini bsaoh dei khe ang choungmai si ya. Aska sa abdi khe nosto kari ong tha sing khe, abo da no brekhe hamri mai naima, brekhe snam mai naima, brekhe tre abo no bouri ye brekhe taingphi mai naima. Abo le aini bsaoh bahaing ong ya mani gboing manwi dei khe ye ang naimo theka tong thanngphi ha hing ye Martin Heidegger le sa ou. Skang wo le aini bahaing bsaoh mthoi dei khe ang nai tong phuh le, mair bam no se ang nai hing ye choungsuh ye samung tang tong. Taoh wo le, bo present at hand wo le, ready to hand wo le mair bam no naisuh tong ou, present at hand wo le aska sa nosto kari ong tha sing khe, abdi khe sa, aska sa hawar souhphai tha sing khe, abo aini bsaoh mokan mthoi bahaing dei khe ang choung ye tongmo no tre gboing manwi dei khe ang choung ye tha ha. Abo no da no naisuh ye, da no se naisuh tha ha ta le. Skang wo le ang naisuhmo le, nouh saomo, mair bam no, nouh mai ya manwi no. Taoh wo le bo present at hand, aini loge wo tong manwi no se ang naisuh ye, concentration joto suh ang choungsuh ye ma tha ha. Snam ya nai, abdi khe ye. Abo no, abo thekanoi tong ou. Tma sing khe, abo present at hand life no le Martin Heidegger asuh sol khe ktor khe sa ya. Ma ongmai ya sing khe bo present at hand particular dei khe manwi no aini manwi, aini bsaoh bahaing mthoi dei khe ang choung ya mani. Abdi khe ong ye thanngmo rao khe scientist rao ni choungmungma hing sa ou. Bo jama bai khe ye Martin Heidegger le authentic existence ongmai ni man khe ye ongmai ya. Chini life wo souhphaimo le tong ou, present at hand hingmo pho, tma sing khe chung choungther ya naima le Ready to hand himane universal thinking, abo universal vision ma. Aini bahaing mthoi, msaoh bahaing dui sei, ye ang bai krunglaimo, manoi sroh khiye chungmo bai khe se purthimbi o chung tongha sing khe, bo Dasein se tongha sing khe, hingye sao. Akhe bo Dasein hingmo dei o chini thangmungma no chungsuhmo dei o. Taiphuh o chung yaphang pho sa thangha, Sein bai khe krunglai nima. Sein le universal se, thoimaiya, ground of all beings hing o. Be pho ktorma. Dasein hingmo le B stehma se. Sein le B capital. Ktor, eternal, arche hingmo Greek kau bai. Abo dei khiye arche hingmo le life hing pho no hingmai o. Abo no khe Greek rao khe betha khe ktor khe o soul pho no hingmai o. Phola dei ne ha ne ha, abo dei pho no saphi mai nai. Abo Sein bai Dasein krunglai ni nang hing sao, bo purthimbi o chung tongso ha pho. Abo Dasein bai Sein se krunglai ha sing khe, betha khe gulma ongmai o life o hing sao. Martin Heidegger ni existential phenomenology le Dasein no purthimbi bai khiye krunglaimo no, Dasein bai purthimbi tre external object krunglaimo bahaing mthoi dei khiye, aini bahaing se bo le, aini krunglaimo se bo le, aini mthoi se, aini mokan se hingye krunglaimo no michiri ya naima ni khiye thekahama snungsuh o. Tre thekahama le bo Dasein no abo mokan bo universal dei khe chung chungmo no tre abo Sein bai khe brekhe krunglai tong hingmo no tre snungsuh phi o. Armi thekanoi dei khe tong o, bo Sein bai se krunglai ha sing khe, bo Dasein le limit nang bo ye. Chung rangma pai ye thoi tha khe thoi tha, ma kroi. Mas khe Sein bai khe krunglai ni rao le bo purthimbi pho moilo tong o, khe Sein pho eternal se. Are ong bo ye, abo Sein bai Dasein krunglai naima ni khe bo purthimbi o chung jibon, existence, bo purthimbi o chung kthang khe tongsong ha pho nang mi hing sao. Abo khe krunglai mai naima ni bo panda o le ready to hand hingmo ni feeling ma, abo ni chungmung ma, bo le aini mokan se, bo le aini bahaing mthoi se hingye chung jonom ni jeba manoi no pho chung universal dei khe joto chung chungmai ha sing khe, abo Sein bai Dasein no chung chini thing o chung soingsing ri mai nai hing sao. Akhe bo fallenness, bo purthimbi o tongsong ha o chung betha khe chini khaphang, chini khemotar tongmo saila ni rungmai projection kaham khe chung lama no saila rung ha sing khe, Sein bai khe krunglai naima ni khiye lama theka kaham hing sao. Abo ye chung purthimbi o tongsong ha o, bo Sein kchu, ground of all beings bai bo Dasein being no chung being steh bai being ktor no krunglai ri ye tong ha sing khe purthimbi o chung kthang tongsong ha moilo bai khiye chung tongmai nai. Bodei khiye Martin Heidegger le bini existential phenomenology, ontology, ontological phenomenology o sao. Bo se ontology ongmo le existence, being ni kautma no snungsuh bo ye, bo no se ontological phenomenology hing ye. Bo existential phenomenology o subject matter o Dasein dei khe sa ye, existential phenomenology no saspai o Martin Heidegger. Bo sa andara sing khe khakchang ha.